Kɛ nhiam, nɛ kɔn. Gua̱nikiɛn diaal cikɛ bakɛ mal, ci rɛ kɛ mɔ ŋäc yɛn ɛmɔ. Gar kɔn kä Pangak, first thing first, kan thi̱n, thilɛ mi ci tëëdi walɛ. But ni ɣöö ŋot thaak kun ɛ rɔ la ku believe kɛ jɛ. But so far, thilɛ move. But mi ŋäcnɛ kärɔa, kɛ kui̱ Pangak jɛnɛn. Actually rɛw. Kä duŋ area duŋ Pangak ɛmɔ. Ɛ ɣöö tämɛ kɛ Nuääri kɔn kua use kɛ ruac yɛ lat kɔn ɛ pan. Ɛn ɣöö nɛnɛ ja̱ŋ ɛn tämɛ. Lätdä ni plan kɛ ɣöö bɛ nɛ kɔn bɛ kɛ juɔc dɔɔr ciëëni. Kɛ ɣöö bɛ area bɛ kulɛ, bɛ dho̱r kɔn bɛ kɛ kulɛ lɔ naŋ. Mi ti jɔr pan a guam tɔt a lar thin a mäth. Mi ti jɔr a keni warɛgak ca gɔr a ja̱a̱ŋ. Warɛgak gɔr a wut cɔal a Ateny Awek. Ko Ateny Awek. Kɛ wä go̱r ni wä ca bi detect wɛ pɛl mɛ. Ja̱a̱ŋ a kɛn ca Nuɔri ca kɛ dhɔŋ a pɛl. Ti ma Ateny Awek cieŋ ɛ dan ɛ ca Nuɔri mɛ ca categorize. Ɛ wur mi cɔal i̱ Lumurä. Cuɛ ben raar cuɛ wee inɔ mɔ jiäk ɛ ca one community ca dee single out ɛ ba categorize i̱ ɛ bad community kɛ good community. Ateny Awek ɛ. Ɣän bɛ kuɛ lɛl jɛnɛn. Go̱r ni wä yɛn Nuɔri bɛ confuse. Ko ca bi lɛ detect. Ɛ tämɛ jɛ ram mi nan la secretary. Min gɔ̱r warɛgak ni ja̱a̱ni ala ja̱a̱ŋ ni cual kɛ rɔ̱diɛn technical team. A ci mɔ jiäŋ Council of Elders, ɛ. So Ateny Awek a jɛ ram nan la secretary cɛ ku ben find out thiɛŋ. After mɛ ci warɛgak ben raar ca na moc more information about plan nan lät ja̱a̱ŋ. So ca lat wä ɛn warɛgak. Team nan ca kuany ɛ kɛn. Warɛgak mɛ mi kiri ɛ jiɛ pan jɛnɛn. Dɔ̱ŋ ciɛ jiɛ kä social media warɛgak ca gɔ̱r nɔ. Ma ca thil kɛ ŋa̱t däŋ ɛ lual ɛmɔ. The full plan. Min ca Ateny Awek ca kulɛ kuany in ti mɛ la secretary general kɛn mɔ jɛ ram mi gɔ̱r ɛ jɛn technical, kä technical team mɔ. Ko ja̱a̱ŋ bia kulɛ ŋa̱c ɣöö ja̱a̱ŋ lät kɛ la team. Ala one jiäŋ. Technical team mɔ. Te Ateny Awek te thi̱n. Te Cuɔl Thɔn, Cuɔl Thɔn, wala Cuɔl ŋu? Minister of Defense nan. Balo te thi̱n. Cuɔl Thɔn Balo. Ɛn wur cual i̱ la ŋädɛ. Ala Chief Paul Nam ɛ member. Wur cual i̱ Jɔriak ɛ member. Malaga Yuen ɛ member. Tɛkɛ wur miaŋ na mi kuec ciötdɛ. Cualɛ Malek something. Malek mi kuec kan ca mi liŋ ni. Ɛ General Malek. Ca gɔr ɛ General Malek. Ram bä ni kui̱ jɛ gɔaa. Ram ɛ ca ciötdɛ gɔr ɛ jiäk cɛ mi ɛ dhol. I don't know. Okay. So ram ɛ kɛrɛ ciötkiɛn kɛrɛ luäŋ kɛ gɔr ɛ gɔaa. But bä ku kam ni yɛn ɛ ri kɔn ɛ ŋäc yɛn ɛ. Nɛy ti kɛ kɛn cualɛ technical word. Wä go̱r ni wä bä ilar i̱ correct one. Correct term nan ca use. Cualkɛ kɛ technical guide. Technical guide to defeat and dominate the Nuer in South Sudan. Although ca gɔr technical, diɛ English mi jiɛn ma ca gɔr yɛ. Technical guide to defeating and dominating the Nuer of South Sudan. Ɛ jɛ language ca gɔr jɛ nɔ. Mi luni wä check a technical team, a technical guide to defeat and dominate the Nuer in South Sudan. Ɛ jɛn team nan ca kuany. Te Cuɔl Thɔn Balo te thi̱n. Te Paul Nam te thi̱n. Ɛn Ateny Awek ɛ jɛ ram kula Secretary General in. Ti Malak Ayuen te thi̱n. Te wur mi cɔal Malek te thi̱n. Ca wee kɛ advisor, advisor tɔ ka̱n ciötkiɛn ka̱n wun ŋun, wee kɛ ŋa̱ni kuec yɛ. And their job, agenda ɛ kɛrɛ wä ti, ɛ wee to defeat and dominate the Nuer kä South Sudan. Köp the first role in case dɔ̱ŋ kiri ruac mɛ kiri liŋ pan. Ɛ ɣöö ba territory ni Nuääri diaal. Ni kä Bentiu. La̱tdɛ Maiwut bakɛ control. Warɛgak ɛmɔ ba territory ni Nuääri diaal bakɛ control. Ni kä Bentiu. La̱tdɛ Maiwut ba Nuääri bakɛ juɔc raar kä city nikiɛn. Ɛ jɛn cia cu nɛn ɛ te bi cɛ tuɔɔk already. Ɛn plan te lät already. Warɛgak ɛmɛ bɛ raar ni kɛ cäŋ rɛw. Kuanɛ lɛ bi jiɛ walɛ. Ɛn ni cäŋ 11 kä pay 5. Warɛgak ɛmɛ gua̱rkɛ jɛ wur mi cɔal iŋa, wur mi cɔal i̱ Bol Mel, a ɣöö kualɛ confirm kä jɛ ɣöö warɛgak jaa lät. Ɛn warɛgak jaa lät. Kä team jaa lät. Kä kua Bol Mel ɛ jiö, wallahi, ji̱n ci mi ka̱m ɛ lät. Ɛn ɛ ja̱ŋ. Kä mi ca dee mɛ diw, ɛ ɣöö dee tuɔɔk ciɛ la̱t. Ɛ ɣöö di, ɛ ɣöö ci Riek Machar ciɛ la̱t kä sijin. Kɛnɛ ɣöö di, kɛnɛ ɣöö ci Nuäär. Ci Nuäär puɔ̱nydɛ ciɛ defeat. Ci Nuäär ciɛ defeat, ci Riek Machar ciɛ la̱t kä sijin. Nɛmɛ ciɛ mi dee wur jiäŋä jɛ diw ɣöö mi dee tuɔɔk. Kualɛ la̱r jɛ ti kɔn lɛ rɔɔdiɛn. Ɛ jɛn nan ciɛ kulɛ nɛn ɛn temɛ. Ca ji̱ Pangak ca juɔc raar dhɔriɛn. Ca Nathir kɛɛliw cɛ tämɛ cɛ ben ala guɔ̱rkɛ ni gua̱a̱th ti Nathir. Kɛ ca lɛl a go̱r ɣöö kɛ mëëdan a wa go̱rkɛ ni Nathir. Tämɛ cɛ bi jɔɔc ɣöö ca Nathir ba̱ny bar piny. Tämɛ lɛkɛ la ɣöö ca jɛn ɛ cia liŋ thok cɔl kɔŋ cuɔr a lɛ. Ɛ ɣöö ba kɔn nɛɛkɛ mi naan kɛɛliw. Cɛ na jiök bia wä ni Makir Gaguaŋ. Ɛ wä bɛ wä man nikɛ dhɔr cɔal i̱ Malual Gawoth. Ɛn ɛmɛ plan ja̱a̱n min ca kulɛ lar ɣöö territory Nuääri diaal bakɛ naŋ. Ba Nuääri bakɛ mix kɛ jur kɔ̱kiɛn bi Nuääri bi yo̱o̱ riaw dɔ̱r in thɔ̱ŋ. Warɛgak ɛmɛ nyɔak gua̱a̱th tɔt ɛmɛ kuën yɛ kɛ ɣöö mi ker yɛ liŋ pan. Mi ker yɛ ni jiɛɛŋ warɛgak ɛmɔ, especially nɛy ti kɔn cualkɛ rɔ̱diɛn i̱ gɔ̱a̱r rɛy Nuääri. Tin kɔn go̱o̱r kɛ rɔ̱diɛn lät kä Jubɛ kɛ kɛ la wa ŋɔak ti la wa kä gak. Ɛn kuɛ a wä nyɔk kuën. Ɛn warɛgak ɛ ɣöö lo̱ŋ cɛ latdä. Kuö la tëëkɛ warɛgak mi dit guiy ɣöö warɛgak mɛ kua generate ni jɛ somewhere. But language kɛnɛ ta̱a̱ ca do lɛɛli duɔ̱ɔ̱r. Nɛmɛ thilɛ mi te jɔɔdɛ. Ka̱m kɛ jɛ nɛɛni ɛ kɛ ɣöö nɛmɛ dangerous plan. Ɛ jɛn ja̱ŋ ɛ kɛl ɛ ciɛ guiy ɣöö nɛmɛ dangerous plan. Ciɛ ɣöö i̱ ba Nuääri juɔc dɔɔr mi jiäk mi lo̱wɛ. Ɛ ɣöö nɛmɛ cäŋ ɛ bi Nuääri jɛ discover wä ni walɛ ci ja̱a̱ŋ ɛ ca ku ɣɔn ɣöö i̱ ca dhɔn Nuääri ca ku lɛl ɣɛliw. Cɛ buk gɔaa kɛ ja̱a̱ŋ run. Tɛ ja̱a̱ŋ ti ŋot kɛl kɛl ti te yiëë. Wala wä ji̱n Nuääri biɛ gaa ruacdu mi go̱o̱ri ji̱n ɛmɔ. Ba kɔ dhil la̱r yɛ. Ɛ jɛn comment tɔɔr go̱o̱rä wä bä nyɔl lät kɛ kui̱ warɛgak kä mɛ walɛ. Kɛ kui̱ ji̱ Pangak cä kulɛ dee lät. A tämɛ tɛm ya tuɔɔk kä Pangak ni. Ala Nuääri kɔn. Dholi Lɔɔkä kɛ dholi Gawär kɛ ji̱ kän kɛl kɛl kɔn te thi̱n. Thilɛ ji̱ Bentiu ni ŋuan te thi̱n. Ti kɔn in jäl kɛɛl kɛ tɛɛt. Ɛ tämɛ ka kä big problem kä Pangak. Ci tɛɛt kɛ jiö tämɛ kɔn ba ku dhɔra. Mɛ yak dhɔrun ku cua yɛn Nuääri bia ku duɔth. Kuäär nɛmɛ ɛ kɛn dɔ̱ŋ ɛ kumɛ ni wen kɛ Nuääri. Ca ku la̱r kɛ tɛɛt in tämɛ ca ku ŋi̱ny mi lual mi ri mi ceri mi te thi̱n. Ca kɛ jiɔn tämɛ. Yɛn ka Nuääri tɛ jäl kɛ kɔ kɛɛl bia ku duɔth kä Pangak in tämɛ. Kɔn tɛɛt bakɔ wä ba buri kɔ naŋ bakɔ wä kä Tunyä. Wi̱i̱ kɛ nöö ba nɛn lɔ nöö Nuääri. Cakɛ jiɔ nöö. Ma yɛn nɛmɛ dɔ̱ŋ kɛn yɛn thar liŋ a gɔaa. Yɛn Nuääri ci nɛ yɛ go̱o̱r mun tɛɛt. Bia duɔth in tämɛ bia duɔth kä Tunyä. Bia duɔth kä Pangak. Kɔn tɛɛt. Kɔn tɛɛt bakɛ wä. Bakɛ wä kä Tuny Jaak kɔn kärɔ̱dä. Tämɛ ca lo̱o̱k kɛn, lo̱o̱k kɛn. Kä Nuääri. Ɛ jɛn nɛnɛ kɛn tämɛ ciɛ te ni̱n kä Pangak. Tekɛ tɛɛrä ɛ yɛn bia wä yɛn kärɔ̱ ɛ bia duɔth ɛ bia banɛ wä kɛɛl. Lo̱k kɛn duɔth Nuääri kɔn tekɛ tin jäl kɛɛl kɛ tɛɛt. Ɛ kɛn ci nɛy bi duɔth. Ku tɛk lɛ jiö ɛ nöö ma dhɔrun ya käp already kɔn ba wä dhɔra kɔn tɛɛt. Ma mi ken yɛn thar liŋ gua̱a̱n ɛmɛ. Ɛ mi go̱o̱ri yɛ. Mi wa̱i̱ lɔ nöön ɛ kun ciɛ duundä. Kun weri kɛ lɛ jiö ɛ kä mëë bi kɔn kɛɛl kɛ kɔn ji̱ kumɛ kumɛ ŋa. Ca ŋi̱i̱c ŋɛ tɛ̈t ɛn ɛmɔn tämɛ. But ca tɛ̈t jiön ɛ ɣöö cakɔ bi duɔth. Banɛ wuni kɛɛl. Ko̱mi wiaa nɛy lɔ ba̱ny piny ba nɛy lɔ nöön Nuääri. Ko̱mi cindun ɛ mi cin ɛmɛ ɛ mi cindun yɛn tɛ̈t ɛni. A jiö ɛ kä mi cinda ɛ ɣöö bi nɛy kɔn wuni dhɔra. Ni kui̱ mi wä kä Tuny Jaak rɛy tɛ̈t. Nɛmɛ duɔ̱ɔ̱p ni jɛn ɛnɛ. Kɛ ɣöö ɛn kɛnɛ ja̱a̱ŋni kɛl kɛɛl kɔn jäl kɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö mi ci nɛ duŋ ja̱a̱ni ca wi̱i̱ jiɔp ya duɔ̱ɔ̱p kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ci Nuääri jɛ lo̱ i̱ bi nɛ ɣöö ti kɛɛl kɛ tɛɛt. Ko duɔ̱ɔ̱r ca da̱a̱k kärɛw ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Ala kui̱ mi wee kä Pangak i̱ ca ka̱m tɛɛt kɛnɛ Nuääri. Ɛ wee ba bä Nuääri ba destroy. Kui̱ thia̱a̱mɛ ca ka̱m ji̱ ŋɔɔk diaal kɛn ja̱a̱ŋ diaal ca ka̱m ŋɔɔk. Ɛ wee kui̱ thia̱a̱mɛ bäkɛ Nathɛr kui̱ mɛ kɛɛliw ba control ja̱a̱ŋ. Ko ja̱a̱ŋ mɛ go̱o̱rɛ wee area nan ɛ kui̱ yiër nan kɛɛliw. Bɛ duɔth la duŋ, bɛ la duɔth la duŋ ja̱a̱ni. Tɛmɛ ni ɣä Makal bɛ ben kä Näk Diaar, bɛ ben kä Buɔ̱ŋ, bɛ ben kä Gɛl Acɛl, bɛ ben kä Nathɛr, wen ɣä Malual Ga̱wuth bɛ wä yian kä Pagak. Ɛn ɛmɔ kɛɛliw ba control ja̱a̱ŋ ɔ. Ɛ jɛn plan yɛn ɛ go̱o̱r kɛn ɛ based on warɛgak ɛnan cä kuën yɛ. Ɛn tämɛ bɛ kuɛ up to Murle, kuɛ Murle ja mat kɛ nään tämɛ kɛ bär, kuɛ bakɛ nööŋ kööp ɛn tämɛ next target. Kɛ jɛn the same plan ɛ kuɛ ba territory Nuääri diaal bakɛ lɛl. Kööbɛ ɛ jɛn the only gua̱a̱k kɛl mi ba kɔn yua̱ni jɛ mac ɛ tämɛ after Pangak. Ɛ tämɛ bär kɛ Murleni kɛ ja̱a̱ŋni kɔn ba kulɛ bä luɔ̱c kɛ ja̱a̱ŋ Barkadhɛl ka nööŋ ɛ nään tämɛ. Kɛ ɣöö ba kööbɛ the first after kɛ ɣöö Nuääri la wa i̱ ji̱n ŋak, cië kɔn ɣä galuni ci kulɛ te duɔ̱ɔ̱r. Ɛ cuc lar. Ŋa lar jɛ mɔ. Kä thilɛ ken nɛy ni nɛn ɛ ɣöö kööbɛ ci na cop thi̱n. Mi la nɛy la lär yɛn ɛ kɔn ɛ dɛn thiaŋ ni nɛy te duɔ̱ɔ̱r. Bakɔ yɛ jiök kɛ yɛn Nuääri ɛ. Ja̱a̱ŋ mi tekɛ plan ɛ ɣöö ba territory Nuäärä ba naŋ. Ja̱a̱ŋ tekɛ plan kɛ ɣöö ba Pangak ba naŋ. Ɛ ba kui̱mɛ ɛn ni nɛy a lat ni. Cɛ pɛn thi̱n tämɛ kiɛ kenɛ pɛn thi̱n. Ji̱n amɛ bi nɛy gaan tämɛ kenɛ i̱ duɔ̱ɔ̱r kä cɛ bi cop kä kööbä. Okay. Kuɛ cäŋɛ bɛ cop ɔ. Ɛ cäŋɛ bɛ cop ɛ diɛw jɛ. La lar yɛ ca cɔr bi moc taŋ. Kööbɛ kä ruaadɛ la kööbɛ county. Ɛ jɛn the first mi ba nyɔk kɛ moc kɛ dee mi ba attack ɛ ka̱n county ni kɔ̱kiɛn ka̱n kɛ ni attack. Ku la wä up to you. Kuɔn tämɛ tɛ mi gɔaa mi anɛnɛ kä kööbɛ ni. Mi anɛnɛ ni kɛ duŋ Riɛk Ga̱a̱c Kok. Ɛ mi dee tuɔɔk kɛn gari kɛn ji̱ kööbä kɛn kä rɔɔdiɛn county. Ɛ ɣöö ba rɔ da̱a̱k kɛ duŋ Riɛk Ga̱a̱c Kok. Ciɛ mëë ci ji̱ Wulaŋ ɛ lɛl. Ɛn tämɛ consequences nikɛ diɛ yɛ kɛn ji̱ wä bulu nikɛ buru biey. Ciɛ yɛn ji̱ kööbä. Guɛy rɛydɛ gɔaa. Kömi la ŋa̱c kä Nuääri. A tämɛ gua̱n nan dee duɔ̱ɔ̱r, dee nɛy diaal dee duɔ̱ɔ̱r, dee ka̱p cuɔ̱ŋ. Bɛ te nɛy di ba na gään duumä. Run ku duɔ̱ɔ̱r ben, ba na kulɛ cɔl ɛ biakɛ ci duɔ̱ɔ̱r ben. Gua̱n nan dee duɔ̱ɔ̱r lɛl, bɛ te nɛy di ba rɔ ga̱a̱ dup. I̱ ci duɔ̱ɔ̱r kulɛ ben, ba wee i̱ tämɛ yɛ gua̱a̱r dunan kɔn diaal. Ɛn tämɛ mi wa tɛk nɛy ti lat kɛ jɛ i̱ wurɛ pay kuany Riɛk Ga̱a̱c Kok ɔ gɔaa. A ba nuɔ̱ŋ kɛ dee kä kööbɛ. Kɛ ɣöö ba kööbɛ bä dee. Kä nɛnɛ majority lar kɛ yɛ gɔaa. Irun mi wä duɔ̱ɔ̱r ɔ ben. Ba wä gat kɔn Lɔw diaal bia ben kä Wuror, bia ben kä Nyirɔl banɛ mɛ ci tuɔɔk kä Köpɛ banɛ wä tɛr. Mi tɛr ram mi kɛl mi ci wen nɔ. Ɛn ɛmɔ cɛ dee gɔaa ba wä jiök ram ɔ i̱ däkni Nuääri. Kän tämɛ mi tɛr ram mi lar jɛ ɣöö wuni mi a biɛ kä Köpɛ nä. Wuni ŋa̱nɛ jɛ ni kä Jɛpɛ. Wuni ŋa̱nɛ jɛ ni Bor. Ba jiök ni ɣöö nɔmɔ guɛc rɛydɛ gɔaa wä. Kumɛ la wä unity Nuääri pen runä. La a min tuɔɔk gua̱n an tuɔɔk duɔth thi̱n. Mi ca kulɛ wee ka̱n ni yɛ cuɔ̱ŋ. Bi tha̱a̱ŋ a wee a nɔmɔ ja̱ kɛ wä ken ni tuɔɔk kɛ wä Nuäär i̱ wala li̱ŋä kɛ waŋdɛ. A ɣän i̱ Köpɛ kɔn ga̱r lɔɔkä dee ŋuäni ɣöö canɛ duɔ̱ɔ̱r canɛ dee nhök ben ga̱r. Kɛ ɣöö run bɛ kɔn bi da̱a̱k ɛlɔ̱ŋ. Ɣän ma̱t kɛ nɛy ti kɔn lar kɛ jɛ ɛn täämɛ ɣöö ko̱r a ci cuk kä Köpɛ ga̱r. Ko̱r ɣöö bɛ cop kä Köpɛ bɛ cop. Ma̱t ɛ ɣän ma̱t kɛ nɛy ti kɔn lar kɛ jɛ ko̱r a ci cop kä Köpɛ. Ko̱mi wä cop kä Köpɛ. Ɛ dɔ̱ŋ bɛ bi te nɛy ti ba ja̱ŋ ɣɔr ɛ puc. Kä nɔmɔ kɔn Lɔw tha̱a̱ŋ gua̱n mi canɛ kɛy kä duɔ̱ɔ̱r. Banɛ rɔ cu dhiöth thi̱n kɛ lɔcdan kɛɛliw. Ala nɛy ti kɔn bi wä li̱w. Bikɛ la muɔ̱ɔ̱r. Dee nɛy ti kɔn dee li̱w ɛn täämɛ. Kamɛ nanɛ nɛn duɔ̱ɔ̱r. Kä ci kɔn Lɔw kärɔɔdan ɛ kɛn kɔn Nuääri diaal. Mëë ca la̱t ɛ kɛn politician ni bɛ bi dhɔl bi ŋuan bɛ thuk kä Nasir. Ɛ ɣöö ca päl ben cäŋ. Ɛ ciɛ ɣöö ca päl ben cäŋ ɛ White Army. Ɛ ɣöö ca organize kɔaŋ cuɔr alɛ. Kɛ wur mi cɔali Gatwec Mai. Kɛ wur ca kulɛ yään tämɛ ci thil luɔtdä. Mɛ cɔal i̱ Lamboth. Jɛn ɛ ci dho̱l ŋuan cɛ kɛ bɛ thuk. Ɛn täämɛ yɛn gaar lɔɔkä ti kɔn ti raar te mat ɛ rɔɔdun Riek Gai Kok. Cieŋ nan bɛ tuɔɔk. Nɛy dhɔl bi li̱w dhɔra rɛy lɔɔkä. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ preventable. Mɛ bi Lɔw nä cärɛ kɛ mɔ näk Nuääri diaal tämɛ ɛ preventable. Kɛ ɣöö mi ca ɣä ŋa kä 3D ti kɔn kɔ la larä. Kä language duŋ dee ni tämɛ canɛ detect ɣöö tɛmɛ lɛ rɔɔdɛ. Mi canɛ deterrent canɛ ku use tämɛ canɛ ɣä ŋa ni Bor dee wä li̱w ni Bor more than Lɔw. But ɛn tämɛ kɛ ɣöö päl ni jɛ ben kɛ ɣöö lo̱o̱n ni ɣöö ba wä deter ni gua̱a̱th tuɔɔk duɔ̱ɔ̱k thi̱n ɔ. I̱ bi na bɛ kɔn li̱w rɛy lɔɔkä. Gua̱a̱th kuan lɛ bä wee banɛ rɔ̱dan bɛ defend kula 3D. Detect, deter and defend. Mi wanɛ wä yuni wä banɛ rɔ̱dan bɛ defend rɛy lɔɔkä. Ci ma lɛm yɛ bi na rɔ wä defend rɛy Bentiu. A ci na rɔ wä defend kä Bahr el Ghazal. Bi lia̱a̱ bɛ bi di̱t. Kɛ la wä, it's up to you. Puɔ̱ny in dɔ̱diɛn kɛ kui̱ May 16. Nɛnɛ jɛ wä mäni majority of you kuɛ celebrate. Nɛmɛ personal opinion yɔ. Ŋa̱c jɛ mäni yɛn team Nuäärɛ kɛl ɣɛɛ li̱w. Ri̱wdun tɛ nɛy ti kuɛ celebrate. Thilɛ problem. But mi tɔt mi a wanɛ lar thi̱n. Mi ji̱ ram mi kuën in tämɛ kä tin kɔn a lat kɛ rɔɔdiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ala liŋ li̱th yio̱o̱na. Ëë ci nɛmɛ tuɔɔk nɛ kɛ 1800, kɛ 1800, kɛ 1800. I̱ cu nɛmɛ yo̱o̱ tenɛ kɛ 1800. I̱ ci nɛmɛ yo̱o̱ tenɛ kɛ 1800. Kɔn nɛy ti kɔn ci tekɛ pursa ti ci tekɛ can ci wä duel gɔ̱rä. Mi la liŋ li̱th la lar ci nɛ la history kɛɛliw la beautiful thing diaal ti gɔw diaal 1800, 1800. Ŋäc luɔt ɛ wee leŋu. Kawai thilɛ history. Ala history mi gɔaa ala civilization. Mëë kulɛ tekɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ala Egypt civilization, European civilization, Chinese civilization, Indian civilization, African civilization. Ala liŋ li̱th ku wi̱c muɔ̱ɔ̱n la control walɛ thilɛ mi cuali civilization. A civilization diɛn kualɛ to kɛ jiɛn ɛ jiɛn kɛ kawa̱a̱cni mëë wä kä Europe, I mean kä Africa, kä bäkɛ kä North America, mëë kua wi̱cdɛ kɔ̱kiɛn kualɛ control. A jɛn tuk civilization duŋ kawa̱a̱c. A jɛn ŋäcdiɛn kä wä ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛɛdi. Now kɛ wä ba kulɛ go̱r wä ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ba lɛl kä 1800. Bikɛ wee 1800 cɛ tuɔɔkni, 1800 cɛ tuɔɔkni, 1800 nɛmɛnɛ cɛ tuɔɔkni. Kɛ ɣöö mi wa lar i̱ 2000 years ago, bikɛ wa bi thil history. Bi na la loc kä Egypt, bi na la loc kä Sudan. Kɛ ɣöö Sudan ɛ one of the oldest. Ethiopia, bi na la loc thi̱n mi wa wee 2000 years ago. Ciɛ jɛn. Bi na la loc thi̱n ba wä jiäk kä Sudan, ba wä jiäk kä Ethiopia, ba wä jiäk kä Egypt. The whole civilization tuɔɔk kä Africa. Kɛ ɣöö ci kawa̱a̱c lɛl a go̱r. Bɛ ni bär mi kɛɛliw bɛ kat cuɔt. Bɛ wee duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kɛ 1800. Nɛmɛ jɛn mi la̱t kɛ ɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ ɛ jɛn inɛ mi wa wä lar kɛ 1972. Ci nɛmɛ tuɔɔk inɛ kɛ 1955. Ci nɛmɛ tuɔɔk inɛ kɛ 1963. Ci nɛmɛ tuɔɔk inɛ kɛ 1975. Mi ca wee 1975 ba wee Kobe. Mi ca wee 1972 ba wee Addis Ababa. Mi ca wee 1963 ba wee Equatoria. Mi ca wee 1955 ba wee Equatoria. Aha. Where is Ja̱ŋ? Where is Ja̱ŋ? Thil gua̱a̱th ba Ja̱ŋ nɛn thi̱n kä history duŋ South Sudan. Ci Ja̱ŋ wä lɛl. Cɛ rɔ bɛ ka̱p kä 1 year mi cuali wä i̱ tɛkɛ wur mi cuali Nyuɔn Ba̱ny kɛ Kirbino. Ti ci jiɛɛn Bor kɛ 1983. Okay. Kä what about wur mɛ wur lɔkä mɛ cuali mɛ cuec wala cuali ŋu? Mɛ jiɛn kä Kobe kɛ 1975 cɛ teti. What about Torit 1955? What about 1963? What about gua̱c diaal kɔn ci tuɔɔk? Kɛ wee Ja̱ŋ bɛ kulɛ go̱r ɛ wee ba wee history duŋ South Sudan tuɔɔk kä Ja̱ŋ kɛ wee tɛkɛ wur kɛl mi cualä Kirbino. Wur kɛl kä ruaadɛ. Mi ci jiɛɛn kɛnɛ wur Nuɔ̱ɔ̱rä kɛl mi cualä Nyuɔn Ba̱ny. Ba wee ni tämɛ duŋ South Sudan kɛɛliw tuɔɔk kɛ 19, kɛ wee go̱r kɛ wee ba attach to Ja̱ŋ. Mi ŋäc yic ciöt wä lɔɔkä mɛ jiɛn kɛ 1975. Amäni dumur lëbä. Gɔ̱rä kɛ piny gua̱a̱mɛ bakä nɛnɛ nɛ kɔn kɛ kɔmɛni. Gɔ̱rä yi ru ala mi ci ɛn yi ben mi ci tuɔɔk kä South Sudan. Oh, kä what about mi kulɛ di̱n yɛn? Ala duŋ bo̱o̱th dieu. Kɛ 1947. Kam 1947 kɛnɛ 83. Ti kam nɛn kɛ rundi. Ɛn ti na ko̱rä. Okay. What about Azande resistance kɛnɛ Nuer resistance? Ni kɛ 80 something ni. Bikɛ kulɛ cɔl di tɔrɔ. Mɛ kulɛ ɔdu la bi moc dee bi dee ni. Ɛn cɛ bi dee ni la. Ɛ walɛ kɛ wee ci wur mi cualɛ Kirbino. I̱ yɛ jiɛn Bor ni. Mɛ ni ji̱n wur Nuɛrɛ. Bi rɔɔdu moc kɛ bi dee ni. Hä? I̱ 1983. I̱ ɛn Galu mɛ ta̱thi̱n ni 1983. Ɛn ca raan already. Okay. Oh, 1983. Ya tämɛ ɛn cɛ rɔɔdɛ moc ɛ bieyni dee ni. Kɛ ɣöö jɛ rɔɔnɛ go̱o̱r kɛ South Sudan. Mäni wee bi wä tekɛ South Sudan ɛ walɛ. Bieyni dee ni ɣöö tin ɛn 1983. Aŋa lä ri ji̱ mɔ. Kä ciɛ jɛn colonization ala wä. Kɔn gat kɔn ci gɔ̱a̱r kɛ philosophy ɛ duel gɔ̱r nöŋä a little bit. Kɛ wa̱a̱ mi nɛn yɛn ɛn tämɛ. Ma lo̱o̱ wä ba philosophy i̱ ba gɔ̱r kuɛ na discourage. Mi ci wä kä university ni diaal tämɛ. Kuan a discourage a wä cuar philosophy cuar a gɔ̱r. Ɛ ji̱n mi wi̱i̱ gɔ̱r philosophy thilɛ gua̱a̱p bi wä la̱t ji̱ thi̱n thilɛ ŋu. Kualɛ go̱ri gaatkiɛn kɛl kɛl bi kulɛ gɔ̱r thi̱n ŋi̱i̱c lɔtdɛ. Ɛ ɣöö ji̱n gaŋkɛ ni ji̱ wä bi ca̱r. Kɛ ɣöö philosophy one word bɛ ji̱ wä gɛr. Tɛkɛ liŋ li̱th mi ci na jiö, I think therefore I am. Ɛ wut French. Just one word, I think, therefore I am. Ɣän ca̱rä. Mi kɛ thok Liŋli̱thni diɛw jɛ yɔ bia lo̱k kɛ translation dɛ. Cɛ lar kɛ thok Liŋli̱thni, no, kɛ thok French. Cogito ergo sum. Kɛ thokdiɛn. Ca bä cogito ergo sum. Ca bin translate kɛ thok Liŋli̱thni, I think, therefore I am. Mi ciɛ kulɛ nyuɔ̱ɔ̱n duŋ kä thok Nuɔ̱ɔ̱rä diɛw jɛ dee la ɣöö ɣän ca̱rä. That mean ɣän tëkä. Ɣän ca̱rä. That mean ɣän raan, ɣän human being. Ɣän tëkä. Ɛn nɔmɔ bä lɛl ɔ bä ŋa̱c ɣöö puɔ̱nydä ɣän raan ɣän ɛ thi̱n. Ɣän ca̱rä. Ɛn nɔmɔ bä la̱tdä bɛ ben raan wi̱i̱dä. Ci wur dhɔr mi cɔal i̱ Greek. Kɛ ɣöö mi lo̱k ɣöö ba philosophy ba gɔ̱r nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ala duel gɔ̱r cärä, cäri kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä. Duel gɔ̱r cäri mi lo̱k ɣöö ba gɔ̱r Liŋli̱th i̱ ba gɔ̱r ba ka̱m na. Ci wur dhɔr mi cɔal i̱ Greek cɛ lar inɛ. Unexamined life is not worth living. Ala tëëkdu ji̱ raan mi ka̱n ji̱ ɣɔ̱n. Tëëkdu ciɛ tëëk. Ji̱ raan tëëkdu mi ka̱n ji̱ ɣɔ̱n tëëkdu ciɛ tëëk. Ji̱n society mi ciekɛ society dan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ala community dan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri a wa mi ka̱n ɛ ɣɔ̱n tëëk community mɔ ɛ wuliŋ ɛ wut Greek mɔ. Ɛ jɛn i̱ tëëk mi ka̱n ɛ ɣɔ̱n. Tëëk mɔ ciɛ tëëk. Ci mɛ te kɔn thi̱n te mɛ ɣɔ̱n rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä. Nööŋä tɔ̱ raar kɛ ŋu? Kɛ ɣöö jäŋ ala ja̱ŋ ni kɔn ɛ la̱t kɛ nyinkiɛn ba duŋ 1983 ba nööŋ. Ba wi̱c Gäräŋ ba la̱th yio̱o̱ni. Ti diaal i̱ museum Gäräŋ kä South Sudan. Ɛ philosophy kɛ ɣöö ba piɛth rɛy nɛɛnikiɛn. Ji̱ ram ɛ bi cu fall into it, bi cu pek kɛ ɣöö cä rɔɔdä moc kɛ bi̱i̱ mi cuɔ̱ny. Ɣöö ɛ ɣän dee inɛ ɣä i̱ ca lar i̱ cä wä dee. Ɛ dɔ̱ŋ inɛ dan kɛ 1983. Dɔ̱ŋ te guur tɛkɛ dee already. Dɔ̱ŋ te guur dɔ̱ŋ tɛ dee already. Kä bi la̱th ni bi̱i̱ mi luɔ̱n ni ŋu? 1983. Can you imagine? Mi riɛ guiy ben nɔmɔ. Kɛ la wee kuɛ celebrate. Ciɛ duer. Yɛn ɛ di kɔn ti kɛ your own reason. Ci mɛ takɛ my own reason. Kɛ guɛy jɛ mi ka̱n 1975 mi ka̱n ma thi̱n. Ka̱n 1955 ka̱n ma thi̱n. Ka̱n 1963 ka̱n ma thi̱n. Ka̱n 1947 ka̱n ma thi̱n. Ka̱n resistance duŋ Nuäär resistance kɛn Azande te ca Liŋli̱th ca jo̱o̱c mi ka̱n kä ma thi̱n. Why should I? Ɛŋu dee duŋ run ni nɔm dee 1983. Mi te na ko̱r ɔri dee kulɛ celebrate la duŋ ŋukɛ. Kula wä that's okay. Ɛn ɛmɔ ruacdu jɛn comment ɛmɔ go̱o̱r bä kam yɛ walɛ. Ɛn yɛn carɛ. Use your mind first before you keni action keni yɛn ilɛt. Ja̱ŋ go̱o̱r ni wä 1983. Kɛnɛ mɛ kuɛ SPLA kuɛ lɛ keep kɛ jɛ. Ɛ wä ɛn history duŋ South Sudan kɛɛliw. Bɛ rɔ lɛl di, bɛ rɔ attach to Dinka community. That's it. Thilɛ mi bi wunyɔ go̱o̱r kui̱di a jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ nɔ. Mi ci agree kɛ jɛ. Alhamdulillah. Masalama. Mi ken agree kɛ jɛ, okay. Use your mind. So ɣän ci ruacdɛ cɛ bi jääny ɛlɔ̱ŋ ɛ walɛ. Ni walɛ tɛkɛ ti liɛpä. Bi wal luɔt yɛn wä jiɛ gɔaa ni walɛ bä luny kä yɛ. Ɛ ɣän yɛn Nuääri, carɛ wi̱dun. Ja̱ŋ already cɛ decide ɛ ɣöö dhɔran bɛ control, bɛ kɔn defeat rɛy dhɔran, bɛ kɔn dominate. Ram ɛ kɛl ci nyanɔ bɛ ben kɛ ciök kɛl. Ɛ mäth bɛ rɔ kuɛl a bɛ guɔ̱ŋ nhiamdiɛn cië lu ruac kɔŋ. Kɛnɛ man thudɛ, ɣän i̱ man thudɛ ni. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r ja̱ŋɛ. Ko ca gɔ̱a̱r kä warɛgak a ɣöö kɔn ja̱a̱ŋ banɛ Nuäär, banɛ defeat kɛ nhiam. And then who ber bi la luny jɔwä, banɛ dominate. Kä min ca la̱w kä warɛgak ca lat ɛ ɣöö nɛy ti pɛl pɛl kä Nuääri a la leaderi kɛnɛ elder kiɛn tëë ŋa̱ckɛ history duŋ South Sudan, banɛ lɔcdiɛn jakä jiäk, banɛ kɛ juɔc raar, bikɛ wä li̱w kä exile. Nɛmɛ mi ca la̱w warɛ mɛ kɛn kä warɛgakdiɛn. Maybe that's why Galuk ɛn cuɔr wi̱cɛ raar. Ɛ jɛn plan mɛ. Kuɛn täm mi ta̱a̱ wi̱i̱ dee wec dee lät ikä. Ɣän ɛn kulɛ nyin ɣän kɛ ja̱a̱ŋ. Plan in wä bi run ŋä bikɛ wä määth. Rɔɔdɛ yuɔth ala example ɛ jɛn plan tekɛ thi̱n. Galuk ɛ kiɛ ran ɛ ram mi ciek kɛ jɛ bi bakɛ jakä tekɛ raar kɛ ɣöö bakɛ kuɔth kɛ nɛɛkiɛn. Ɛ can ca bi nhop ben rɛy wec ɛ nɛɛkiɛn. Mɔ dee lät kä wec ɔ cɛ bi lɛ bɛ lät. Amäni ci ni̱n yiëë wee wä yɔɔk gaatkiɛn mɛ bi lɛ lɔ ben kä gaat Galuk ɛ. Ca bi luäŋ. Ci ja̱ŋ already cɛ settle. Jɛn plan te ja̱ŋ thi̱n nɔ. Ku la wä nɔ. Cɛ bi tuɔɔk din. Ku ɛ Nuäärɛ walɛ mɛ ciɛ Nuäärɛ wal. Ciɛ Nuäärɛ mɛ tekä Jubɛ mɔ. Mɛ ciɛ Lo̱l Gatkuɔth ni mɔ. Mɛ ciɛ Taban Dɛŋ Ga̱a̱c ni mɔ. Mɛ ciɛ gaar diaal kɔn in yɔm mi ci Nuäärɛ rɔɔdɛ dee jiɛc cien tämɛ. Ala la nɛy ti kɔn tekä security kä Nuääri. Ca kɛ jiäk rɛy Nuääri in tämɛ kɛɛliw. A kua jɛ rɔl ba jiö ji̱n ku defect wärɛ kä Nuääri. Bikɛ wä jiö ɣän jɛ defect bi nyin puɔmi ci ni kiɛn diaal kɔn lät kɛ ɛŋa luäk ɛmɔ. Ciɛ yɛn ji̱ käny. Tiɛtdɛ rɔɔdun ɛ gɔaa. Ja̱ŋ lätdɛ rɔ bɛny kɛ duŋ wur mɛ cuali ma jurä. Bi gaat ji̱ käny ni ŋuan bikɛ ben raar. Bakɛ ɣɔaa raar. Kɛ ɣöö bakɛ wä jiök go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ŋa nɛ ma jurä. Mi ɛ dey mi ben ni jɛn bɛ ben yɛ cɛ kɛt yuɔr ŋuɔ̱ɔ̱k a bɛ bi jiök yɛn ji̱ käny yɛn yɛ thiɛy. Muc nuɔɔk. A gɔaa ni jɛn a ɣöö mi wee dee ni kɛ war rɔ̱diɛn wuni kɛnɛ ja̱a̱ŋ gua̱a̱th tɛth thi̱n ɔ. A bɛ kulɛ bia kulɛ wä lo̱r jɛ ɣöö i̱ ka̱n nakä rɔ kɛnɛ ja̱a̱ŋ ni. Okay. Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl. Go̱o̱r kɔn kɛ nɛy ti kɔn tekä Jubɛ. Kuɛ canɛ lar ɣöö nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl. Lakin mi wee wa nuɔ̱ɔ̱r mi ci kɛt ɛ yuɔr ŋuɔ̱ɔ̱k ɛ kuɛl ɛ bi jiöni yɛ ɣän ɛ cä ɛ kumɛ ja̱a̱n ɛn ɛmɔ cä pay nɛn ɛ kum mi jiääk. Ɛ ciɛ ɣän ɛn tämɛ i̱ bä ben kɛɛl kɛ no. Mi wiaa ɛ accept yɛn ji̱ thuɔɔk duëël ɛmɔ. Cia kɔn no̱ŋ riɛk. Wun nuɔ̱ɔ̱ri mɔ bi jiɛɛn kä Jubɛ mɔ cɛ kɛt ɛ cɛ yuɔr ŋuɔ̱ɔ̱k kä ɛ dee. Bɛ bi jiö tämɛ ɣän mëëdan. Ɣän duŋ ja̱a̱ni tɛmɛ ka̱n nɛn thi̱n ɛ gɔaa. Ɛn tämɛ yɔ̱k pay nɛn. A cie yɛn. A bia pälikä. No. No. Wrong. Jakɛ ni kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r cɛ jak ku rɔɔd unite nɔ. Ɛŋa ku nuɔ̱ɔ̱r unite? Ɛŋa kua rɔ̱diɛn rol ɔ? Kä kɛn mɔ cie luaŋ ɛ ko̱r ɔ, ɛ dɛy mäcnikiɛn jiäk kɛn ni. Macdiɛn jiäk kɛn ni. Ti diaal ti jiäk kɛn ni. Ɛŋa bum ni jɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri mɔ? Ɛŋa tëëdi mi rɛy nuɔ̱ɔ̱ri? Raamɛ bɛ ben kä kɔn. Banɛ la banɛ bi jakä wä tɛk kä conference ni kɔn, kä meeting ni kɔn. Aha. Bɛ report mɛ bɛ nuŋ ja̱ŋ. Mɛ naŋ lur ruac kɔŋ mëë danɛ jɛn mi cär ɣɛn ɛmɔ. Lur ruac kɔŋ nɛ ku na ti duɔ̱ɔ̱li diaal kä Pagak. Wee mi dee ti diaal mäni telephone ni General Lat te kɔn i̱ te kä front line mäni ŋu mäni ŋu. A jɛn ɛ kual ɣä nhɔt lur ruac kɔŋ. Kuɔl information te ci lur ruac kɔŋ ɛ naŋ. Thil mi pär kɛ kɛ. Kä jɛn ci Lul Ruac Kɔŋ jakä wee ca päl ɛ ja̱a̱ŋ mäni walɛ. Mi wiaa rani diɛn wä nyɔk pär rɛydan inɔ dhey dee. Näk yɛn dhɔn weri. Nɔmɔ ɛ kɛl mi go̱o̱r wä banɛ la wi̱i̱dan ɛ gɔaa kɔn weri. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. My last point. Kä ruacdan walɛ bä loc kä kɔn kɔn nɛy ti kɔn te raar. Wuni yɛn mä nuɔ̱ɔ̱ri kä America. Tämɛ tëëk nuɔ̱ɔ̱ri cɛ duɔth tetdädun. Kɛnɛ gaatkun tiɛn ni kɔn in kuɛl a dap ɛ tämɛ. Kɛ ɣöö run kɛnɛ nɛy ti kɔn buk pɛn rɛy rikä. Ɛn gaat kuɛl a dap ɛn tämɛ. Ti cia dap tɔ. Mi ci Kuoth ɛ la̱th lɔcdan ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri derɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ɛ dee ŋuɔ̱ni ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri mi ci ja̱ŋ ɛ decide kɛ ti diaal ti. I̱ nuɔ̱ɔ̱ri i̱ bɛ li̱w walɛ ba dhɔrɛ ba woc. Gɔaa woc yɛn ja̱lɛ kɛɛl. Mi ŋot i̱ kini nuɔ̱ɔ̱r, mi ŋot i̱ kini nuɔ̱ɔ̱r kɛɛl kini yɛn i̱ jɔny. Kä ŋot i̱ ka̱n i̱ kini group män diaal kɔn. Tin kua rɔ̱diɛn rol kä ɣöö män ɛ kɛ jäl kɛɛl. Ɛ ker yɛn i̱ jɔny. Please you join it. It's not about ɣöö ŋa bi la kuäär. Nuäär tekɛ survival mode. Nuäär jakä survival mode. Survival mode kɛ thok nuäärä cualɛ di gäärä. Ala tëë nuäärä tëë kam gua̱a̱c kɛnɛ baŋ. Ala tëë nuäärä ɛn tämɛ cärɛ kɛ ram mi te cuŋä wi̱i̱ kiɛɛr. Mi at any time derɛ pɛn yiër kä dee yɔ käp nyaŋ. A jɛn ta̱a̱ te tëë nuäärä ɛn tämɛ. Ala society dan a wä bɛ survive, a wä bɛ tek. Cärɛ kɛ ta̱a̱ ram mi te cuŋä wi̱i̱ pämä. Mi any dhaman derɛ pɛn yiër kä dee yɔ käp nyaŋ. Jɛn ta̱a̱ tëë nuäärä ɛn tämɛ. Min kuɛl ɛ go̱r ɛ ɣöö yɛn mä nuäärä tin te raar. Kuoth cɛ nöŋ raar kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö bia ben ɛ waŋ nuäärä run. Mat rɔɔdun. Kuɛrä unite. A lɔcdun a ci jɛn ni jɛn kɛ ɣöö ci dhɔran ci jiɛk. A lɔcdun a ci jɛn ni jɛn ɣöö kɛn tɔ̱nɔ ŋa̱r kuk lɛ thuk. A lɔcdun a ci jɛth kɛ ɣöö dhɔn nuäärä jɛn ɔn ci ja̱ŋ lar ɣöö cɛ plan ɣöö bɛ control. A lɔcdun a ci jɛth kɛ ɣöö ci wut nuäärä cɛ pel. A lɔcdun a ci jɛth kɛ ɣöö ci ɣɔw cɛ thil future mi la duŋ Nuäär community. Mi ta̱y thi̱n a jɛn future of Nuäär community nɔ. La lar kɛ jɛ Kuoth la luakä ni jɛ kɛ lät. Kuoth cɛ kɔn ka̱m tëë, cɛ kɔn ka̱m yiëë, cɛ kɔn ka̱m ti diaal. But ɛ wen nɛ bi kulɛ tëë ji̱ raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ lɛ la duŋ Kuɔth ɛ duŋdu. A ɣän yɛn mä nuääri cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ bum. Yɛn mä nuääri ti kɔn in dɔ̱ŋ tekä nuäär ɛ kɛɛl. You reach out. Ko̱n a ci nuäär ɛ kɛɛl ciɛ join already mɔ. Ciɛ liŋ a gɔaa. Ku nyiee muɔɔri ku kɛ reach out. A wä bia kɛɛl. Yɛn dhɔl ti la ŋuɛ̈tni. Nɛmɛ tëkdun. A tëkdun tö. Ku kɔn a luŋ ni tämɛ kɛ run da̱ŋ wäl ti a benä. Mi wä raan ŋot tëkä. Bi guic ni gaatku. Ciɛ mɔ guic kɛn gaatkiɛn tämɛ. Ca guic ni tëk nuäärä tämɛ gaat tekä Jubɛ. But wec bɛ duɔɔk kɛ yɛ yɛn dhɔl. Mi ti kä 20 ni, mi ti kä 30 ni, mi tuɔɔk ni wä bi wä kä 40 ni, kiɛ ti kä 40, ci mi tamɛ. Te wec nuɔrɛ ni tämɛ tɛt tɛt dada. A go̱r wä banɛ lät ɛ bum. Ja̱ŋ cɛ decide already wä nuɔr bɛ woc kä South Sudan. But gar kɔn in dit te kä Jubɛ tɔ. La warɛgakni ti kuɛn kɔn kɛ ti. Plan ni ja̱a̱ni tɔ nɛn kɔn kɛ ti ci kɛn kɛ nɛn. Ɛn a kɛ bi bɛl tha̱a̱ŋkiɛn kɛn kɛ wä duel gɔ̱rä. Ni ɛ news tuɔɔk walɛ ci kɛn ka liŋ. Kualɛ liŋ ti kɔn la̱t kɛ kɛ ja̱ŋ kɛ telephone. Canɛ kɛ bi bɛl ɛlɔ̱ŋ. Bi läni kɔn. Bi läni kɔn kä ɣöö a kä kudɔ jɔw. Manɛ rɔɔdan. Kɔn tëë nuɔ̱ɔ̱rä ɛn tämɛ tɛɛ kam gua̱c kɛnɛ baŋ. Nɔmɔ dee la jɛn my last word. Kä ɣöö ji̱n mi tɛkɛ ram mi ta̱yɛ kɛ tɛr rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Mi riɛ pälikä. Mi ca yɛ go̱r ɣöö bɛ ji̱ pälikä, päl yɛ kä. A cäŋ ci lɛl a ruac kɛ jɛ bä. Nyuɔ̱thɛ rɛy rieniku. Rɛy laniku. Rɛy actioniku. Ɣöö ram ɔ ciɛ pälikä. Mi cɛ i̱ duer duer. Kä mi kenɛ duer i̱ ji̱ duer ɛ ta̱yni kɛ kamdun kɛ gaŋni wän. Nyuɔ̱thɛ ɣöö ciɛ päl. A cäŋ ciɛ bi cɔl bä kömi guic yɛ ɣöö dɔ̱ŋ ciɛ bi wä liŋ bɛ ɣöö remni gak cu cɔl. But mi riɛ nyuɔ̱th jɛ ɣöö ti lät i̱ nyuɔ̱th jɛ ɣöö ram ɔ ciɛ pälikä. Kɛ kui̱ wei. Mi ci raan i̱ kueth cien tämɛ bi na wä kä social media bar na wä kueth. Ruac in lan la dee ɣöö ji̱n mi ciɛ guiy ɣöö ŋɔ̱ŋ ɛ ji̱ dhuk kɛn kuëëth ti kɔn mi tɛɛ raan nu mi guiy ɣöö ram ɔ ca dee kuëëth. Kiɛ kuëëth kɛ ni puɔ̱nydu ram ɔ kuëëth bɛ lɔk. Very simple gari ala medicine de ala juey mɔ. Ɛ very simple gari. Ko ram ɔ mi ciɛ bɛ lɔk. Ji̱n ciɛ bi ŋa̱c jak kuec ji̱n. Bɛ i̱ kueth in thɔŋ, bɛ i̱ kueth in thɔŋ. Ciɛ bi lɛ ŋa̱c di̱n. Kä mi tɛɛkɛ mäthdu mi ci jiö ɛ plan ɛ ji̱n ɛ kueth kɛ ni ɛ ŋa̱k ɛ ŋa̱k biɛ jiö ji̱n ɛ ɣän ram ɛ cä bɛ lɔk. Ci ji̱n ɛ cu lɛl ɛ diɛɛr. Kɛ la wee cɛ gɔaa wee ciɛ la̱rä. But cieŋ nan biɛ nɛn ɛ wee jak kueth ŋän ɛ kueth päl cu lɛl ɛ la̱rä. Cä pälikä. A kueth in thɔŋɔ. So banɛ dhɔran banɛ luä. Ɣän ɛ jɛn my last comment ɛ walɛ. Ɣän in wär ɛ kɛl. Ɛn ideology kä ɣöö nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Mi guic yɛ ca puɔm kɛ duɔ̱ɔ̱p mi rɔ̱ɔ̱ŋ. Kä mi la ja̱a̱ŋ la wee banɛ wee ja̱a̱ŋ te mi cɔal kɔŋ gɔ̱ɔ̱c ciɛ wee thar kä duɔ̱ɔ̱r la wa ɛ go̱r ni. Mi bi cu ga̱a̱ŋ ni ji̱n bä. I̱ kɛ wee nɔmɔ te mi jiäk thi̱n ma cɛ gɔaa. Whatever form in tämɛ lɛ sɛ wee mi ci män mi ca lar män wä rɛ bikɛ ja̱l kɛɛl. Mi te ram mi kɛl mi ciɛ lar wee män wä rɛ bikɛ ja̱l kɛɛl. Kä dɔ̱ŋ kenɛ ji̱ kɔn yuɔ̱t telephone kɛ nhiam. A ci wä nɛɛni jɛ ci wä ɣɛɛ ɣän nɔmɔ thilɛ ɣä thi̱n. Guɛc jɛ rɔŋ bä. Kuɔ ji̱n mi a kulɛ lar banɛ ja̱l kɛɛl. Ɛŋu kulɛ go̱o̱r wee balɛ kɔn jɛ bä bi raan lɛ bä guɔ̱ŋ nhiamdu bɛ kulɛ kɔn bɛ lät ji̱ ma kuɛ jɔ̱ɔ̱ny di̱n. Mi ca wee wuni nuɔ̱ri bi ja̱l kɛɛl. Kä ca to̱o̱n nɛy da̱rä ma kua diɔ̱ɔ̱kdiɛn in. Kua ŋuandiɛn, kua dhiecdiɛn, kua wäliɛn. Bi wi̱i̱ jiäk ɛ wee naath cika kuɔ̱r kiɛ cika 99 jan ɣɔɔ kä ram mi kuɔ̱riɛn. Bi wi̱i̱ wee jiäk wee cika ki̱th cika 999. Ku kuɔ̱ŋ wee kä mi ca linyɛ. Jan rɔ kä ram mi kel. Mɛn rɔ ri thi̱n na bika di bika 1000. Mi wi̱i̱ wee ji̱ cika 9999. A ko̱ŋ ni ji̱n kɛ ɣöö kar kä mi ya linyɛ. Bi rɔɔdu ma thi̱n bikɛ wa̱a̱ ŋu bikɛ wa̱a̱ 10,000. Kɛ ɣöö 10,000 tekɛ more power than 1000. Yɛn pa̱th thɔr in wääri. Ma la wa juuc yakä naŋ raar yiëk naŋ ji̱ luaak kɔn raar nukäär. Ani kɛ di̱t luaak kɔ ci muth kɛ ŋak kɛ ŋak whatever. Ani kɛ nɛ naŋ kɛ na raar. Rɛy luaak kɔ mi wee kän cia na jiö nuɔr ɛ kɛl nuɔr cuɔ̱ŋ ɛ kɛl. Kä dhin mi lɛl ya rɔŋ. Kuɔ la du ci Kuoth jiö dɛl kɛl mi cɛ bath. Bi dɛl kɛl ɛmɛ biɛ nööŋ. Yɛn pastor in nuɔri. Ɛn i̱ luaak kɔn. Luaak kɔn kɛ wä nuɔr ɛ kɛl. Mat rɔɔdun. Mi ta̱yɛ kɛ lueek Kuɔth ni ti ŋuan. Ciɛ South Sudan tämɛ ŋa̱c jɛ yɛn tɛ nɛy ti guɛc kä South Sudan. Tɛkɛ two Presbyterian church. Ŋa̱c jɛ yɛn nɛy ti kɔn tekä North America. Ta̱yɛ kɛ luaak Kuɔth ni ti cuali ti ŋuan. Ci lar i̱ wä wiaa pal luaak Kuɔth kɛl. No, ci na dee ro̱ŋ rɛy luaak Kuɔth kɛl. Pär wä kɔn Nuääri, ma lar kɔn wä Nuäär ɛ kɛl ɔ, ca lar ni wä kɔn Ji̱käny, ba ciöt a päl i̱ Ji̱käny. Kɔn Gaa-jaak, ba ciöt a päl i̱ Gaa-jaak. Kɔn Lɔw, ba ni ciöt a päl i̱ Lɔw. Kɔn Moor, ba ciöt a päl i̱ Moor. Kɔn Gun, ba ni inɔ, ciɛ jɛ lat kɔn. Kualɛ lar wä, kɛ kɔn one family. Kualɛ lar wä, yes, ciek mi cɛ dap, bɛ dap kɛ gaat dhieec, bɛ dap kɛ gaat ŋuan, kɛnɛ kä moc kɛ ciöt kɛl. La te ram mi ni ciötdɛ, te ram mi ni ciötdɛ. But a wä te ram a ciötdɛ, kɛnɛ mɛr woc, a wä dap a cieŋ mi cual i̱ Nyaŋu. A walɛ kɔn Nuääri. Mi ci Kuoth cɛ kɔn ka̱m mun inan, kɛ ɣöö mun inan, Greater Upper Nile nan kɛɛliw. Ɛmɛ ya̱r dɔp in Nuääri in tämɛ, mun inan ɛ mun Nuäärä. Ɛn cɛ dee la duet di̱n gäär. But cɛ luɔt i̱ wen ɛnɛ, i̱ Nuääri ciɛ kɛl. Mi ci Kuoth cɛ kɔn ka̱m Bentiu, cɛ kɔn ka̱m i̱ Pangak inan kɛɛliw. Ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö mi kɛ lar Ŋundɛŋ kɛ ɣöö cɛ lar, la liɛŋ yɛ kä nyat dämaar mi te thi̱n ni, mi tɛ tuar mi la kädɛ mi wä lar Ŋundɛŋ wä ben bi nɛ wä Nuɔr Buɔɔr. Ti̱i̱n kɔn la̱t kɛ Buɔɔr ni tämɛ kɛ ti̱i̱ lɔ kɛn ka wäär. Cieŋ nan ba take over. Cɛ lun wä ci kɔn Nuɔri. Cieŋ nan bi gal Kiir ba wä yɔl nan tekä min tämɛ. Ni kɛ thia̱a̱c jaŋ ni ɛn gua̱a̱r nan. Ba wä kɛ ni Kɛrɛŋ. Cɛ lun wä ci kɛn gal Kiir kɛ, ci gal Kiir kɛ lɔ. Ɛ lɛn mi ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Ɛn tämɛ mi ci Kuoth ɛn ɛ lar wä tɛ juɔl tuɔ̱ŋ Kiir nyaŋ banɛ guɔ̱ɔ̱r ro̱l buny. Cɛ lar wee ciɛ jɛn, kɛn Kuoth lar wee yɛn Nuɔri ci yɛn tɔ la Nuɔri kɛɛl. Ku Kuoth lɛ lar wee nɛmɛ ɛ dunun, ɛ dunun. Kä bia dap, ɛ bi riɛmdun bɛ rɔ rep. Ko bia mun wä bia kulɛ cover. Min jiäk thi̱n nɔmɔ lɛŋu. Ba cɛ luni wä Nuɔri ciɛ kɛɛl. Ɛ ɣän i̱ yɛn ji̱ luaak Kuɔth, yɛn pastor Nuɔri, you take over. Ɛ wä min bi dhɔn Nuɔri nuɔ̱ŋ kɛɛl. Amäni yɛn ji̱ Ŋundɛŋ. Amäni yɛn Muslimni ti la Nuɔri. Unity duŋ Nuɔri nɔmɔ go̱r wä bia preach. Wä Nuɔri kɛl. Mi wiaa wä la luaak Kuɔth kɛ yom la̱a̱t. Ci yɛn nɛy ti kɔn cia lim. Mi wä pastor mi wɛ la pal luaak Kuɔth every day. Kä cɛ unity cɛ preach. Mathi. Kuɔmɛ no̱o̱ŋ Nuɔr kä South Sudan ɔ thil unity kä. Ma bi dɔŋ kɛ galuŋni dɔɔrä ɛ thil unity kä. Min ca kulɛ plan ɛ jääŋ. Kä pastor te nöŋ kɛ gaat Israel raar. Kä pastor Nuɔri kä ca go̱r ba dhɔ Nuɔri ba ka̱m raar. Ma pastor ma thiecdin. Mi la wee pal luaak Kuɔth jiöni na ɛ South Sudan banɛ pal kɛ kui̱ South Sudan. South Sudan ŋut te thi̱n. Ma pastor ma jiöni a jiö banɛ pal kɛ kui̱ Nuɔri kɛ Nuɔri unity. Kɛ kɔn gat Ŋundɛŋ cualɛ kɔ kɛ kɔn ji̱ cɛytani. Kɔn ni nɛ ji̱ cɛytani dit kɛ Ŋundɛŋ ci cɛytan. Ɛ Kuothda kɔn gat Ŋundɛŋ. Wala wä ji̱n Kuoth Ŋundɛŋ yɛn da yom ni kɔ bä. Yɛn da yom ni Ŋundɛŋ. Mi wä kän cia pal. Ɛ bia na jiö i̱ ci Ŋundɛŋ lar i̱ bä i̱ päl bia cia ben te dee kɛ tayɛ problem. But then lar ruac ɛmɛ ɣän i̱ yɛn leader i̱ ko mi ci Kuoth kuany cia leader kä community. A bo̱o̱th ni luaak Kuɔth. A bo̱o̱th ni community. A bo̱o̱th ni ɛ wei. Min ku represent di̱tdɛ. Kɛ ɣöö wa raan kuɛ represent Kuoth. A ɣän yɛn Nuääri dhɔran yɛ te riek. Ɛn a form of leadership ci rɔɔdu ji̱ thi̱n ɔ. Go̱rɛ ɣöö unity bi ɛ preach. Ɛn a form of leadership cɛ i̱ ŋa̱th thi̱n ɛ walɛ rɛy riek kä Nuäärä nɛmɛ. Min go̱o̱rɛ wä bi la̱r Nuäär kärɔa wä Nuäär ku rɔɔdu unite. A cɛ ŋa̱ni ji̱ luaak Kuɔth. A cɛ ŋa̱ni ji̱ wä ji̱n kuäär White Army. A cɛ ŋa̱ni ji̱ wä a ji̱n kuäär, a ji̱n Dayiem. A cɛ ŋa̱ni ji̱ wä ji̱n general kä jesh. Mɛ ci dhɔr Nuäärä te riɛk walɛ. Nɛmɛ go̱rɛ wä biɛ la̱t. Ko it's not about you. It's about us as a society. Ɣän bä ko bi rɔɔdɛ bɛ cuɔ̱ŋ nɔ. Bia te mal. Bi Kuoth wei. Bɛ dhɔr Nuäärä bɛ ka̱m la rɛy riɛk känä. Nuäär kɛl. Nuäär power cɛ ben. Mi ci Nuäär power mi cɛ luny jɔk. A ɣän min kuɛl a go̱r kärɔa. Go̱r a wä banɛ fulfill, banɛ la lät. A ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ nɔ.